Shalom ras mejuah-juah man banta serayan Tuhan i ja pe kam ringan, terkhusus man bandu serayan Tuhan i bas Klasis Medan Deli Tua enda. Genduari kita ngelakoken kerna sermon khotbah kebaktian Minggu 31 Oktober 2021. Janah soh pe langa sibenaken sermonta enda, mari sipersada ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. O Jahwe, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami Tuhan i bas pengarak-ngarak Tuhan nandangi kegeluhen kami, seh maka i bas paksa enda Tuhan tetap igejapken kami kerna keleng ate Tuhan nandangi kegeluhen kami. Bapa, ate kami kentisik nari ngelakoken kerna sermon kebaktian Minggu kami. Bahanlah Tuhan, arah sermon kami enda tuhu-tuhu nambahi pemeteh kami guna kami mereken Kata Dibata i bas khotbah kebaktian Minggu kami, Tuhan. Janah nandangi anakndu si nehken kerna sermonndu enda pe, Kamlah tetap si ngajari ia, sebelahna tuhu-tuhu arah sermon kami enda ertambah-tambahna tetap kepentaren kami, terkhususna i bas kami nehken katandu i bas kebaktian Minggu enda. Bujur Tuhan, enda pertoton pengarapen kami, endesken kami kerinana ku bas tanNdu, sebab reh kami ertoto i bas gelarNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Jadi kekelengen Tuhan, invokasiota i bas Minggu Reformasi Gereja enda nina e mekap, "Daramilah kai si ngena ate Tuhan," janah enda erpalasken Epesus 5 ayat 10. Bahan ogenta tersurat i bas kitab 2 Raja-Raja 18 ayat 1 seh 7, enda iogiken kami jenda nari, bagenda katana, Hiskia Raja Juda. Kenca 3 tahun Hosea anak Ela jadi raja Israel, Hiskia anak Ahas jadi raja i negeri Juda. Tupung e umurna 25 tahun, janah dekahna ia erkuasa i Jerusalem lit 29 tahun. Nandena Abia, anak Sakaria. Raja Hiskia ngelakoken si ngena ate Tuhan, bali ras nini Raja Daud nai. Ikernepkenna ingan-ingan ersembah kalak perbegu, iripukkenna tugu-tuguna ras itabahna gana-gana Asera. Nipe tembaga si ibahan Musa nai pe, si igelari Nehustan e pe iripukkenna erkiteken seh ku bas paksa e bangsa Israel tetap denga nutung kumenen guna pehagasa. Hiskia ernalem man Tuhan, Dibata bangsa Israel. La enggo pernah lit raja Juda bali ras Hiskia, subuk ope denga paksa e ntah pe kenca si e. Ia patuh man Tuhan, la pernah isimbakna, tapi alu metenget iikutkenna kerina undang-undang si enggo ibereken Tuhan man Musa. E maka Tuhan nemani ia, janah erkiteken si e sangap ia i bas kai si idahikenna. Berontak ia ngelawan raja Asyur, dingen la ia nggit talu man bana. Janah bahan khotbahta i bas kitab Kolose 3 ayat 10 seh ayat 11, bagenda katana. Janah genduari enggo ipakekenndu manusia si mbaru, kam genduari manusia si mbaru si tetap ipebarui Dibata si njadiken kam rikut tempasna jine. Tujunna e me gelah itandaindu alu serta Dibata. E maka lanai bo ernobah kalak Jahudi ntah la kalak Jahudi, si ersunat ntah si la ersunat, lanai ernobah suku-suku asing, kalak sikit si ianggap hina, budak ntah bebas, sebab Kristus kap kerina. Kristus ersada ras kerinana. Enda me si jadi bahan khotbahta i bas Minggu Reformasi Gereja enda. Jadi kekelengen Tuhan, tema si seh man banta e mekap kegeluhen si ipelimbarui. Si pemena lebe i bas kata perlebe, salah sada si mehanca gereja banci tetap eksis e me reformasi. Sebab arah reformasi gereja banci tetap ipelimbarui dirina. Seh makana gereja banci tetap erdalan, i teruh Kata Dibata. I tengah situasi COVID-19 enda pe, gereja harus tetap impelimbarui dirina. Aminna pe mekatep, perubahan si ibahan gereja megati mehanca turah dilema i tengah-tengah perpulungenta. Tapi sada hal si harus sieteh maka reformasi gereja enda tuhu-tuhu penting kal. Guna ngantusi pentingna mereformasi gereja ras mereformasi kegeluhenta, mari erlajar kita arah bahan khotbahta sekali enda. Jadi kekelengen i Tuhan, seh kita ku isi, ntah pe pembagesi kerna si jadi bahan ogen bage pe bahan khotbahta. Surat Kolose si jadi bahan khotbahta sendah, e me surat si itulisken Paulus man perpulungen i Kolose. Kota Kolose e me kota si kitik i arah timur kota Efesus. Paulus ngidah maka i tengah-tengah perpulungen Kolose lit guru-guru palsu si mpeseh pengajaren si papak nandangi perpulungen. Alu bage, Paulus ngajarken maka Yesus Kristus ngasup mereken keselamaten si sempurna janah la bergantung nandangi pengajaren kalak si papak. I bas surat enda pe Paulus nuriken uga kin seharusna kalak Kristen nggeluh selaku kalak si mbaru. Sebab Dibata la membedaken kalak Jahudi bage pe kalak Junani. I bas perikop enda Paulus nuriken kerna kai-kai saja si kin siri-siri nggeluh si mbaru. Ciri-ciri nggeluh si mbaru, me bage. I bas ayat 5 ituriken maka kalak si enggo ngelakoken nggeluh si mbaru harus nadingken kerina biak-biak doni. Bagi erlua-lua, peraten daging, sura-sura daging, sura-sura jahat, bage pe rangap. Janah manusia si mbaru harus ngambekken kerina biak-biak merawa, ngamuk, rate segat, cikurak, melasken cakap melket, bage pe perguak. Jelas enda ituriken i bas ayat 9 seh 10. Sebab biak-biak si bagenda rupana la ngena ate Dibata, biak-biak si bagenda la ngena ate Dibata. E maka itegasken Paulus maka kita enggo makeken manusia si mbaru. Janah kita enggo makeken manusia si mbaru enda tetap ipelimbarui Dibata. Sebab kita enda enggo ngelakoken pemeteh si payo i dor Dibata nari. Enggo sieteh kerna kai si benar ras si la benar, janah pengajaren si payo e me harus sipakeken selaku manusia si mbaru. Adi siperdiateken ka ayat 11, i jenda Paulus nehken maka la lit perbedaan kalak Jahudi ras kalak Junani i tengah-tengah perpulungen Tuhan. Sebab kerina seri i adep-adepen Dibata, terlebih-lebih paksa si e, perpulungen i kota Kolose e me perpulungen si erbage-bage. Lit kalak Junani, lit ka kalak Jahudi, janah megati kalak Jahudi menganggap ia e me umat pilihan Tuhan, dingen ianggapna kalak Junani e rendah. E maka, lit kegancangen ukur. Tapi selaku manusia si enggo ipelimbarui Dibata, lanai bo lit perbedaanna. Bage ia. Jadi i bas bahan ogenta pe ndai, i bas 2 Raja-raja 18 ayat 1 seh 7, i jenda nuriken kerna pengkawali Dibata nandangi Raja Hiskia. Raja Hiskia enda e me kap raja Jehuda. I ja Hiskia jadi raja tupung ia umur 25 tahun, janah ia jadi raja sedekah 29 tahun. Aminna pe nguda denga, Hiskia mehamat man Dibata. Kinihamaten Hiskia enda nandangi Dibata teridah arah usaha si ilakokenna i bas mpelimbarui ingan enda. I ja Usaha si ilakoken Raja Hiskia e mekap ngkernepken ingan-ingan ersembah kalak perbegu. Iripukkenna tugu-tuguna ras itabahna gana-gana Asera. Janah si pentingna kal e mekap Hiskia enda nggeluh ernalem man Tuhan. Enda jelas isuratken i bas ayat 5 ndai, me kin? Raja Hiskia e me salah sada raja si mbelinna i Juda, erkiteken kinitekenna man Dibata dingen nggeluh erpengarapen kempak Dibata. Hiskia tek man Dibata dingen nggeluh alu ndalanken kai si ngena ate Dibata i bas kegeluhenna. Janah kai si ilakoken Hiskia mabai rakyatna nggeluh erkemalangen man Tuhan. Erkiteken pelimbaruan si ibahan Hiskia, kegeluhen kalak Juda pe ikut ipelimbarui Hiskia. I ja ia mbabai bangsana nggeluh alu ndalanken Undang-undang Musa. Adi siperdiateken pe, Hiskia enda ngasup ia jadi contoh si mehuli nandangi rakyatna. Alu bage, tetap ikawali Dibata kegeluhenna ras bangsana. Aminna lit pe percuban nderpa Hiskia ras rakyatna, ngasup ia ngalaken sebab Dibata kap ras ia. Enda me si menjadi bahan ogenta. Janah i bas bahan invokasionta pe ndai i jenda ituriken maka daramilah kai si ngena ate Tuhan, nina i bas Epesus 5 ayat 10. Enda ngatakensa maka geluhta enggo ipelimbarui Dibata. Alu bage, kita pe harus tetap mpelimbarui dirinta alu cara tetap ndarami kai kin si ngena ate Tuhan i bas dirinta. Si ngena ate Tuhan e kai? E me dalanken pedahNa i bas kegeluhenta. Nggeluh i bas kekelengen dingen ngasup nehken kekelengen temanta manusia. Sebab kita enggo leben ndatken kekelengen idur Dibata nari, lias dingen keleng ate Tuhan kap si enggo mpelimbarui kegeluhenta. Ban lias dingen keleng ateNa me maka dosa-dosanta enggo imasapkenNa. Enda me si jadi pengoratenta i bas bahan khotbah, ogen bage pe invokasiota. Janah genduari kita masuk ku bas pengkenaina ntah pe aplikasi. Jadi, i bas Minggu Reformasi Gereja enda, kita iajuk guna tetap eksis mereformasi dirinta lebe. I bas kita mereformasi dirinta selaku gereja si nggeluh. Enda me si pentingna, mereformasi dirinta. I ja semboyan reformasi ngatakensa maka Ecclesia reformata, Ecclesia semper reformanda. I jenda ertina maka gereja si enggo ipelimbarui, e me gereja si terus-menerus mpelimbarui dirina jine. Kristus enggo mpelimbarui gerejanta bage pe kegeluhenta arah lias dingen keleng ateNa. E maka arah Minggu Reformasi enda kita iajuk guna ngergaken Kata Dibata dingen nggeluh i teruh Kata Dibata e. Aminna pe i bas situasi pandemi mehanca melala perpulungen si ngenanami kekeringen rohani. Selaku gereja si enggo ipelimbarui, mari kita jadi agen-agen reformator si jadi role model reformasi gereja bage pe reformasi diri. Jadi kekelengen i Tuhan, enda me bahan sermonta si menjadi tambah-tambahen guna kita nehken Kata Dibata i bas khotbah kebaktian Mingguta i bas tanggal 31 Oktober enda. Jadi, Dibatalah si masu-masu kataNa, semangat kita kerina i bas mempersiapken bahan khotbahta guna mpermuliaken gelar Tuhan, terlebih-lebih guna mpelimbarui dirita pribadi lepas pribadi. Jadi, i bas penutup kerna sermonta sendah, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo iorati kami i bas bahan sermon kami i bas minggu enda. Bahanlah Tuhan, arah bahan sermon kami enda tuhu-tuhu kami banci mpersiapken kerina persiapen kami guna ngelakoken pelayanen kami i bas khotbah kebaktian minggu kami i bas tanggal 31 Oktober enda. Janah pe Tuhan, arah bahan sermon kami enda pe, Kamlah tetap si ngajari kami, segelahna kami pe banci lebe mereformasi diri kami pribadi lepas pribadi, arah ireformasi kami diri kami enda pe banci ireformasi ngawani perpulungenndu kerna dirina, arah iidahna kami sebagai role model i bas menjadi reformator nandangi kegeluhen kami sekalak-sekalak, segelahna arah si e Tuhan banci ireformasi kami gereja kami pribadi lepas pribadi, guna tetap ngelakoken bagi si ngena ate Tuhan saja. Bujur Tuhan, enda me pertoton pengarapen kami, iendesken kami kerinana ku bas tanNdu, sebab reh kami ertoto i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Pematang geluh kami. Amin. Jadi kekelengen ni Tuhan, enda me si menjadi bahan sermonta, Dibata si masu-masu kita kerinana, semangat mempersiapkan bahan khotbahta. Bujur.